Assalamu alaikum. Forumoo moolu bee, ka ali kontoŋ, biriŋ kaato fo koyina, ali niŋ ali baadiŋmaa loŋ Ibrahima Sani le ka diyaamoo. Ali ye a je le ŋa nataaloo kii gurupoo kono, daameŋ ye a loŋ ko UDP la fenkoo be doo buloo la, doo fanaŋ be doo buloo la. Kiliŋ doo wo mu nte ti. Fula be meŋ buloo la, kiliŋ doo niŋ wo mu Pastef la moolu le ti, wo le mu Sonko la moolu ti. Parijaŋ, n taata i la bitikoo kono, biriŋ a ye a je n buloo la, a ko n ɲe ɲiŋ ka soto mintoo le, n ko a ye be jaŋ ne. A ye kodoo bondi, a fanaŋ ye a saŋ, a ko a be a saŋ kaŋ ne puru ka patiyoo ɲiŋ support. A ko n ɲe fanaŋ niŋ ali ye kuu wo kuu soto Parijaŋ, ali ye a fo n ɲe, n be tara la ali fee le. N seewoota a la kuwo la baake, nte faŋo naata a fo a ye ko n kontaanita baake, biko biriŋ a ye a je n buloo la, a lafita a la le, a diyaata a ye, a naata a fo n ɲe fanaŋ ntelu mu Sonko la moolu le ti. Wo kamma a ye a saŋ, bituŋ a fanaŋ ye a duwa buloo la, wo bee to support the party. N ko a baraka, n kontaanita a la. Ŋa a loŋ biriŋ waatoo meŋ na moolu be laariŋ Macky kaŋ i ka ate bo la, ntelu tarata looriŋ i fee le, aduŋ n be faasaa kaŋ ne, aduŋ niŋ i ye kuu wo kuu soto, n ka a yitandi i la ko ntelu mu demokarasi le ti. So, wo kamma n na nataaloo taa ka a yitandi moolu la ko, niŋ moolu be ɲiŋ saŋ kaŋ ka patiyoo maakoyi, i la maakoyiroo ye taa patiyoo kaŋ. Muŋ ne ye a ke patii diŋo te wo siti la i ye i la patiyoo maakoyi? Haa. So, n be meŋ fo la, wo le mu ɲiŋ ti ko, nte faŋo ye a doo saŋ ne eleksionoo waatoo, Senegal eleksionoo. N taata nuŋ Italie, Napoli, ŋa a je Senegalee baa waafu kaŋ, hani saayiŋ a be n bulu niŋ meŋ ka a ke buloo la, a kamma la Sonko nataaloo be a bala. A ko i be a saŋ kaŋ ne ka patiyoo ɲiŋ support. N ko a ye joli la, a daa fo n ɲe, nte ye a joo kuuɲaa fula. N ko a ye n fanaŋ be a saŋ na le puru ka ali la patiyoo support. Haa. So nte wo sandiroo meŋ ke wo, n fanaŋ ye n na dumandiŋo meŋ joo, ŋa support le ke i la kafoo la. Haa. So because democratic ntelu mu wo moolu le ti. Bari janniŋ ŋa tambi wo la, national president meŋ mu Ajja Yaamu Ndaw Yaabo ti, ka i tentu, ka i jayi baake. Biriŋ kunuŋ, i ye a fo a ye n na nomba be bo kaŋ gurupoolu kono. Bari moolu nomba ɲiŋ mu n na nomba ti, bari saayiŋ wo nomba maŋ tara taa kaŋ koteŋ, ŋa a landi le. A meeta le bituŋ, saayiŋ nomba ɲiŋ be, a si karoo sii le silaŋ, saayiŋ nomba ɲiŋ be bo kaŋ gurupoolu kono, ate be nuŋ gurupoolu mennu kono. So bari jamaa ye a miira nte le be nomba ɲiŋ bondi kaŋ gurupoo kono. Ɲiŋ nomba kutoo, wo le be taa kaŋ, aduŋ moo wo moo ye a soto i si a ke i la gurupoo kono, n be nuŋ daameŋ. We are United Democratic Party. N be patiyoo ɲiŋ na kuwo to le bii, n be a la kuwo to le siniŋ. N ko a ye n baa, Ajja Yaamu Ndaw Yaabo, n ko a ye i niyo kana n toora. Ali ye meŋ nontee ɲiŋ patiyoo kono, a semboo warata. Hani a danta, niŋ ali lafita ali kaŋ ye funti, ali si kiilaa bula n ma. Ibrahima, ɲiŋ dulaa adresse jamaa ye. N si funti ŋa dulaa ɲiŋ adresse. Wo ye n wasa le. Bari Ajja Yaamu Ndaw Yaabo la katoo niŋ patiyoo ye moo too soosoo la. Wo le ye a tinna n ko i ye nte te bo la ali nooma. Nte te bo la ali nooma de. N duŋ te ali jamfaa la fanaŋ. Haa, n te ali jamfaa la. N te moo noo, moo suusuu, aduŋ jamfantuŋ maŋ wuluu fanaŋ. Kaatu naafuulu te i ti naa meŋ be nte bondi la atelu nooma. Daliiloo meŋ si n bondi, n maŋ wo daliiloo fanaŋ je foloo de. Londi te i ti naa meŋ be n bondi noo la wo kono, kaatu londi te i ti naa koteŋ meŋ be Dibasi musoo diŋo sii la leebaa, nte jamaanoo be naa meŋ fee. Bani Kuresimin niŋ Bani Hasiminka. A ye naa laariŋ leebaa. Aniŋ maloo te alikiyaama. Haidara, i laa, i ye i foɲo. Dibasi musoo diŋ, i laa. Kawku Sirifo, i laa. Jooni Jooni Mooro, i laa. N ko niŋ i ko i maŋ laa londoo la, n baa mooriyaa maŋ soto, n baa londitiyaa maŋ soto. I jamaanoo maŋ beŋ Dibasi musoo diŋo ne fee. I te haɲi la fo la a ɲaa la, a si londoo taamandi i ɲaa la. Miniti 19, a be see meŋ na, n baa miniti 5 konto, a be londoo meŋ taamandi la. Bii londitiyolu niŋ meŋ ko i be wo taamandi la sanji 10, i te a londi fasoŋ taamandi noo. Sirifu Keebaa be see meŋ na 5 minutes konto. Haa. Wo le ye a tinna n ko sirifoolu naata le, i taata. Bari nte jamaanoo benta mennu fee. Dibasi musoo diŋo, m maŋ a ɲoŋ je foloo. Niŋ meŋ ye moo je meŋ be a bulu, a fo n ɲe. Foloo foloo a si kaakuu kiliŋ ke meŋ be laariŋ, a si suboo miniŋ miniŋ a buloo la, a janiŋ siiriŋo ɲaa la. Leeba sirifoo kaŋ niŋ keŋ siiriŋo ɲaa la. Haa. Bani Kuresi miŋ niŋ Bani Hasimiŋ kaŋ. Haa. So m be meŋ fo la le wo le mu, Barrow la kafoo be tee la le, i la kafoo be faŋ tee la, Sonko be i la kafoo tee la. I la kafoo be tee la le, kiilaa horomoo kamma. N si ali kibaari wo la, ko i la kafoo be tee la. N si haaɲi fanaŋ ka ali kibaari ka a fo ko doolu be wuruka nooma, a noo te labaŋ na de. A noolu be kuyaa la le. N si ali kibaari wo fanaŋ na. Aduŋ m be laariŋ na kumoo la. Haa. A jamfata, a sutiyata, a noolu be kuyaa la. Aduŋ kuwo labaŋ, Barrow be ɲayi la kumbaliŋ fuloo la ɲiŋ bankoo kaŋ. M bee be a je la. Baa. Ala meŋ be sula siimaa niŋ jaata kendeyaa la. Haa. Wo la n ko nte te duwaa ke a ye fo saayiŋ, ate le ko duwaa Ousainou. Ntelu be duwaa kaŋ ne ŋa a labaŋ je ɲiŋ bankoo kaŋ. Aduŋ wo be ke la. Feŋ te ke la Ousainou la. Haa. M be meŋ fo la moolu ye, wo le mu ɲiŋ ti ko i si keloo ke. Haa. Bari niŋ i ko Ala ye i la keloo ke, a ka a ke le i baluuriŋo ɲaa la. Haa. A si a kaɲa i baluuriŋo ɲaa la. Niŋ Barrow semboo taama ɲiŋ bankoo kaŋ tili bulaa ko moo te feŋ bo la a la suutoo. Haa. Tili maakuntewo jaharatan. Ala si a la semboo laa a kaŋ, a fanaŋ te feŋ bo la wo la. Ala ka wo le ke. Haa. Wo le ye a ke biriŋ m be naa diyaamoo kumaasee la, kooraa le be nuŋ dandaŋ kaŋ. Bari ŋa a fo ali ye. Kaatu kooraa, taarikoo ka diyaa n ye. Kooraa, a niŋ baloo ye semboo soto baake Mali. Bari baloo kosita Sumankuru le. Baloo kosita Sumankuru le. Bari Sumankuru mu jinna diŋo niŋ moo diŋo ne ti. Susu balaa fota ate le. Bari kooraa maŋ fo moo ye Mandiŋ. A maŋ fo moo ye Mandiŋ. A fota Keetaalu bembaa le, wo le mu Sunjata Keeta ti, Mandiŋ. Kooraa meŋ je, a fota ate le foloo ye Mandiŋ. Wo le ye a tinna kooraa mu mansa juloo le ti. Haa. Wo le ye a tinna jaloolu ye a bo a ɲaama le. Bari jonjoŋo meŋ ka a kosi, a mu keekende julu ti, jonjoŋo maŋ ke bannaa julu ti, woritii julu te, aduŋ mansakee julu fanaŋ te. Haa, jonjoŋo mu keeyaa juloo ti. Meŋ si kuu labaŋ. Aduŋ a si kuu foloo fanaŋ. Aduŋ a si kaŋ soto. Aduŋ a si ke foroo ti moolu kono fanaŋ. Jonjoŋ ka laa wolu le. Keekende juloo loŋ, bari a maŋ ke joŋ julu ti. Haa. A maŋ ke julu ti fanaŋ meŋ ka laa moo ye, meŋ ye a loŋ ko ate bulu kaŋ. Naafulutii julu fanaŋ te. Haa. Keekende juloo loŋ. Haa. Wo le ye a tinna Mandiŋ ye a fo i ko niŋ i be jonjoŋ faŋo laa la, jaloolu be i maŋ niŋ loŋ. Niŋ i be a laa la faŋ faŋ, kotoo le be a la. Kuu saba bi jee, i ɲanta wo loŋ na le, janniŋ i ka juloo niŋ kosi. Noto ɲamoo le be a la, noto jonjoŋ be kuŋo te. Haa. Wo le ye a ke a laata Sunjata, Jata le, Keetaalu bembaa le Jata, a laata ate le Kirikoroni. Haa. Mandiŋ baloo fanaŋ fota Sumankuru le Mandiŋ. Haa. So m be meŋ fo la wo le mu ɲiŋ ti ko, nte te boyi la taarikoo to, n ka wo fo, nte te boyi la taarikoo to. Haa. Sabula ŋa taarikoo soto moo jamaa le bulu. Haa. Hani politikoo niŋ i ye a je nte buka boyi, ŋa a karaŋ keebaalu le bulu. Haa. Joŋ si a fo Alhaji Kemeseŋ Jambi la politikoo noota le. Joŋ si a fo Amadu Kora la politikoo noota le. Joŋ si a fo Amadu Sani la politikoo noota le. Joŋ si a fo m bembaa Tammet maŋ politikoo noo. Joŋ si a fo Alhaji Useni la londoo, wo ye wo suuɲaa le, wo maŋ wo soto, wo maŋ wo ɲiniŋ. Aje Yaamun Daw Yaabo, joŋ si wo taa soosoo. Wo le ye a tinna n ko, nte te boyi la, sabula ŋa politikoo karaŋ politisiyeŋ le bulu. Haa. M be n na kumoo kumfaa la meŋ na, wo le mu ali ŋa teesitoo muta a ye bambaŋ. Ali ŋa n wakkili. Hakkili te meŋ kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Jamaa hakkili te meŋ kaŋ a be ke la Useni ɲiŋ bankoo kaŋ. Moo bee daa be dula yele. Wo be ke la, wo te baayi la. Ibrahima Sall.